Partai Demokrat Indonesia Perjuangan belum menentukan calon wali kota Banjarmasin pada Pilkada 2020 mendatang. Meskipun sudah ada komunikasi dengan petinggi partai di pusat, termasuk dengan Ketua Umum PDIP, tapi tetap akan menunggu keputusan partai sesuai mekanismenya. Sehingga siapa nang akan ditunjuk pada pilkada nanti, semua harus mentaatinya. Partai Demokrat Indonesia Perjuangan belum menentukan calon wali kota Banjarmasin pada Pilkada 2020 mendatang. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 13 Agustus 2019 menyatakan, belum ada penetapan siapa yang diusung partainya karena seberataan kader partai memiliki hak berkeinginan maju pada Pilkada 2020 ini, termasuk di Banjarmasin. Namun Hermansyah pun sangat merespon dan mengapresiasi bila kader-kader PDIP maju dalam pilkada. Artinya kader partai banyak nang berpotensi. Partainya pun punya mekanisme dalam menjaring para calon tersebut. Hermansyah memadahakan, sebagai kader PDIP nang sudah berhasil menjabat wakil kepala daerah wayah ini, belum berani memastikan bila akan diusung pada Pilkada 2020 mendatang. Meskipun ujar Hermansyah sudah ada komunikasi dengan petinggi partai di pusat, termasuk dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri wan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo, yang merupakan kader PDIP saat Munas di Bali, tapi tetap akan menunggu keputusan partai sesuai mekanismenya. Wakil Ketua DPD PDIP Kalimantan Selatan ini pun mengaku akan terlibat dalam penyaringan wan penjaringan kader partai nang maju pada pilkada di Kalimantan Selatan tahun 2020, yaitu lima kabupaten, dua kota, wan satu provinsi. Hermansyah menyatakan, bila politik itu selalu dinamis sehingga siapa nang akan ditunjuk pada pilkada nanti, semua harus mentaatinya. Terkait munculnya dukungan Ketua DPC PDIP Banjarmasin Muhaimin sebagai calon wali kota di Pilkada 2020 di Banjarmasin, menurut Hermansyah, kada mempermasalahkannya. Tapi rakyat wan kader partai nang nantinya akan menilai kualitas figur tersebut. Siapa yang jadi wakil, siapa yang jadi wakil gubernur, siapa yang jadi gubernur, nanti kan kita lewati lah mekanisme. Kalau ada juristan sudah nih, Bos. Nah, silahkan, kita kan kada melarang. Rakyat lah yang menilai kan. Juristan. Rakyat menilai, masyarakat yang menilai, kader-kader kita, kader-kader partai sendiri bisa lah menilai kualitas seseorang itu yang curi start, mengklaim bahwa ini sudah tuh lah. Anu, masyarakat ya yang menilai kader-kader.